Pini Diphu Lumding Road 8 Kilo Hemari Terang arong pathu aklam along BJP public meeting cum mass joining lapen longle patta keron padopon. Pini Thangthang niphai 28, Ru Semsonsing Ingti achatai along All Party Hills Leader Conference atum pen kachesong asai kedengpon. Deithor along ta ingdeng 74 aphong karlitang Ru Semsonsing Ingti aphan kachikimo asai kedengpon. Pini Phuloni Kurna Bey arong Ingti hem along Semsonsing Ingti aphan kachikimopon. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon-ik tha. Pini Thangthang niphai 28, anerlo porphai 2 pen Diphu Lumding Road 8 Kilo Hemari Terang arong pathu aklam along BJP public meeting cum mass joining lapen longle patta keron padopon. Labangso amei along nangkachetongdun manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, EM Amarsing Tisso, EM Roton Teron, EM Lunsing Teron lapen MAC Richard Tokbi chetongdun. Lapen ongdung kaprek pen sitame mei along nangchetongdun. Birta kelongdun ateng ke longle patta ke manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pensi pi pajirponlo. Tar Lumding Road, Dok Terang arong, LP School adung Phonglangso ke a-club along, CEM akhai alangli kevang pen rat atum aphan, kedo rat atum aphan patta nangrongkang, ning sampiklo la BJP. Neli ta pini pen ke BJP mandun-etlo, pa-ok dun-etlo. Kangton. Pini dak Bharatiya Janata Party Minority Morcha ahin pen dak mane mass joining padoponlo, public meeting. Lapen labangso alogot longle patta sitame dak arat atum aphan ronponlo, ilitum BJP a-government ahin pen. Choropon me, lapen ilitum dak arong pen sitame ilitum choro ingtung, akehai Dr. Tuliram Ronghang aphan, alangli keklem kedam keme, lapen rat atum alangliphan aning kangsam, lapen aning kedok pen apotsi pini APHLC pen, lapen Congress, lapen ASDC, la tinta political party pen latum more than 600 sose abangphu lapen abangpi atum BJP along chepa-okdunlo. Lasi pinpur tame je kevangji MAC election sitame ilitum labangso ahavar pen ke ongdung a-vote pensi pahaiponpo puke ilitum non pen sitame ning akhat ado lapen hai ta haivekji. Lapen Land and Revenue EM sir Amarsing Tisso lapen MP sir lapen dak ketheki. To pini dak ilitum dak ahavar Rongphli kali Rongthom land patta tame longponlo. Sarthe arong pen 117 land patta longponlo. Lapen dak Babu Teron, lapen John Tisso, lapen Jonasing Tisso arong pen latum 59 pangrumpetlo pulo tangte 200 an lekailo. Land patta tame ilitum CEM sir ahin pen dak la Rongthom atum aphan ronponlo. Pini Thangthang niphai 28, Ru Semsonsing Ingti chikimo achatai along All Party Hills Leader Conference atum pen clause point 3 aphuthak netum kroikre pusi kehang taram. Lapen kengsang aso aphan voter list along pen amen ingthan nangji puta hang tarampon. Lapen Hemprek longle tik netum sangse puta hang tarampon. Lapen ke Karbi Anglong seat 10 anghoi ke non kacharibom BJP asorkar atumsi chojordetlo. Athe song throk atum aphan kether pen tahai puta jongpon. Lapen nelitum reng-angjang penta chesonglo sitame Karbi Anglong Autonomous Council keja atum thangnat ta klemkle. Lapen ke non kilik nangkelepo sitame keche aso atum aphan amen ingthan nangji puta non puta klemkle. Lasi klem thekthe pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ta arpu pen che-obup non puta song 24 along keklem pangphu atum Lipson Rongphar, Roton Teron lapen kadokave 24 asongja atum pen ningjepon. Lapen ke pachun chetik ke kachesong ingtonte puta ningjepon. Theklong pen, ilitum aningkan ningkan arnisi arni itum reng-angjang nang itum nangchesonglo. Arnisi arni itum ko-an nangchesong, ko-an nangkevang chepai pine pen ilitum Guwahati High Court pen ta council atum aron selam nangpo pu arpu pi-elo ke. Ta pini arni ta council atum alangtum klem thekthe. Ke alangtum klem thekthedet aron Guwahati High Court pen selam nangpo arpu pidet alangtum selam thekthelang. Tangte selam thekthelang pulo tangte alangtum kopi apotsi arpu along dobomlang. Alangtum ke pini ni Karbi Karbak aso aphan keraikomji pu abangsi alangtum council along hongkangji pu. Karbi Karbak aso aphan kejaji pu ajoine alangtum council along hongkangji pu. Tangte alangtum, nelitum thekthelo pu jongsi chematha lo pute, alang arpu along donanglelo, rai krimbi, alangtum su nangpo. Lapen jasemet pet abangke, non itum labangso separate electoral roll, itum council atum labangso a-rules, pini arni atum selamle. Council atum pini arni council atum kachariji, methang halabangso council atum a-rules, pini arni anta avelang. Ha komantu 1951 aningkan, Governor nangselam picheng ha seperti cita, aron si enbomlang ta pini arni council atum cheselam thekthe. Lasi labangke nelitum pinremlo, lapen tin Karbi Anglong atum jongsi thekthe pune, rai krimri, thekthe, man medan delo pulo tangte, anghoi along ta alangtum ingni. Lapen jasemet pet, separate electoral roll ta lapuson thai Karbi Anglong along nangkevirji angdeng si dolo, pini arni anta alangtum klemkle, lason thakthaksi, rong asar atum, customary law, customary law ta pini arni patengte, TVDC punon pini, Village Development Council, rong rat atum aphan pini arni ajakong bang punon tesi, alangtum rat chari halabangso le aphan, alangtum lapu rong rat kapalu kapalong long pini si pini klem. Lasi, labangso along abangke, nelitum chunchetik, chokchetik, labangso abangke lapu chesongbomsi, lapusi paphrang bomsi, komane aphan kachari, konta ilitum ke komane party aphan jongjo kelang selet, komane aphan jongjo aphan kelang selet, lapuson thangnat ilitum kali. Kechokche along ke, council kachari along komat ma kangni atum, nangli BJP along le tonoi, nangli Congress along tonoi, nangli jara along le klemnoi pusi kechokche along ke, Karbi arat atum bang pet pen, halabangso kachesong Karbi akhei atum chok abangke, lapusi japon bomsi, lapusi chesong mame, lapusi hang mame. La Karbi Peace Accord kachethong aphuthak la clause number 2.3 la inghoi kep la open for all category pu kipu aphuthak Karbi arat ko-an akan ahok doji ladang. Laso abangke jongsi labangso clause 2.3 abang jongsi pachokdet, clause 2.3 abang jongsi jok bor-idet pulote non ke itum kam keme lo lagi. Itum kroikre. Labangso abangke itum kaita chesong bomji, lapusi chesong bom ta bang bomlo, labangke itum kroikre. Sitame nelitum labangso clause 2.3 jongsi jok bor-idet pulo tangte non kedobom Karbi Anglong along CEM kehai Tuliram Ronghang helo Karbi Anglong CEM kejok kapan simo alanglitum. Labangke anuttin Karbi Anglong arat ta chinisi kemeji, lapen labangso inghoi kep jongsi nangchetong tholo pute Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council puke lake amen jongdong ini Karbi atum ta ke jata ajakong orang, Karbi atum ladak thangnat lapuson karaikomji, Karbi puke Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC puke amen jongdong suni, haladak kaparting, haladak keklem kedam, haladak kopima angkon bang ta, labangke dak bang. Ni mukha along non jongsi election, labangso eviction keklem nai kaprek thangnat kali. That is something like, lake totally labangke alanglitum politically labangso ale, politically a-benefit abangsi laso eviction keklem pon. Non isi alam, alanglitum non Nagaland ahoi adui hoi lo ke itum ya, the boundary should be certain, itum dak a-boundary lahelo, a-boundary itum certain nangji, cheraikom nangji. Ta la-an arni pen pola pen klem ke kente. Jongsi eviction jongsi klemji pulo tangte, alanglitum non dak Naga atum ke, Naga atum alanglitum ke, latum ke, alanglitum longle along dak nai dojon. Political rights nangchide, alanglitum itum dak kereng dia avarsai nangchide. He non dak Kopili constituency along, Howraghat along, ha kaprek kaprek along son son jongsi, dak non Kopili constituency PGR longle along nangdothip, ladak kedobom, Karbi alongle jati jati cherai bor-idet, alanglitum an people eviction klemkledet kente. Alanglitum ke itum political rights nangchilang, itum kereng dia avarsai nangchilang, kachorengji keklemji avarsai nangchilang, alanglitum people eviction klemkledet ke. Eviction klemji pute hadak ta klemde, hadak klemde. That why only Dudu colony? Why only Naga people? Klemji pute, ilitum Naga atum anparta ka-danger ke, dak kengsangso atum Karbi Anglong along, longle belang nangcherai, sakuri bakuri nangcherai, political rights nangcherai, longle nangkithi, hala isi angkong si akaheno bang kethenei lang, halabangso cheraikom nangji, alanglitum council nangkithi, council nangparuji bidi klem, halabangso cheraikom nangji. Dudu colony le kecheng nai kali. Si hadak ta klem nai, sitame, lapu si itum paprang ni sitame lake, just election ke bahai abang, isi conspiracy, isi kapamang ke abang chot lake. Bangso ingdeng 74 Karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo asai kedengpon lake Duarbagori APHLC asong japo atum pensi chepahemphupon. Lake Duarbagori APHLC konchunbang Robin Rongpi, Duarbagori APHLC Vice President Livy Hanse, Duarbagori APHLC Office Secretary Janaram Terang, abarim Duarbagori APHLC President Jacob Tokbi pen Deithor Area SGB Khorsing Hanse penke penang an rong arat atum chetongdun. Lapen mesen pensi bangso ajaimek pachunponlonglo puta ningjepon rinti. Lapen lapu Robin Rongpi pen kaningjepon ke pini Karbi atum penang an kachinine pen ajok alangliphan kapangkre asonsi thekdamlong. Lasi ilitum chinivek nangji, pini ke alangli karlitang arni lo puta ningjepon. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta. Pini Karbi atum penang an kachechinine pen ajok alangliphan kepangkre ason thekdamlong. Seta ilitum Karbi atum chikinovek nangji, pini alangli kithi arni, lasi Karbi akhei do-an ke pini alangli along tena statue along ta damsi laso alamthe ithe the nivet tame kethan dam nangji pusi nelitum ahin pen ta pini apor kadokave aphan ta paklangdunlo. Lasi SMS ke lahenlo. Non ilitum alangli kepathik tekang laso alongle phelang, ilitum boundary kadokave tame ili chelang pemene chinghon pemene nangji, lapen alang chepathik tekang, je Karbi akhei atum aphan keraikom a-Sixth Schedule, laso aron ateng pen Karbi akhei keja atum, council keja atum mathapon pemera, laso Sixth Schedule aron ateng pensi klempon nangji, lalo pulo tangte alangli kam ke, keheman amang kepapleng ateng lo pusi nelitum mathadam. Thai Karbi akhei aphan ke keraikomji aphansi isi Sixth Schedule pilo, laso Sixth Schedule aron ateng pen jongsi Karbi akhei aphan raire, inghon ponpe pulo tangte mo Karbi akhei virdetji. Laso apotsi nelitum pini apor alangli statue along nelitum vanglo, lasi la kadokave nelitum kachinghon akorte SGB lapen kachinghon APHLC jara pen akorte atum pen nelitum laso statue along vanglo. Lasi la kadokave kevangji apor an tame nelitum alangliphan amahang kethek lapen kithi seme nelitum chikimo bomji, athe alangliphan ajoksi nelitum pini Karbi Anglong along je Karbi Anglong pu chipulong ke alangli Semson Sing Ingti pen henlo. Lasi pini Karbi do-an seme alangliphan ro archo nangji. Lasi neli lam ningje avelo, nelitum Duar Bagori ahin pen APHLC General Secretary lo neli, neli men Robin Rongpi, lasi neli non apor la lam thansi pejidalo, kardom. Latum ta korte atum neliphan apor pi apot. Lake ilitum kadokave ta chinilo je Semson Ingti komatlo, kopisi alangli pe dotik ha hai ri pen alangli ilitum aphan, Karbi Anglong aphan kam klem kanglo ma, lasi pini anta ilitum jo lahai hoya akute, alangli, ki koi tu, statue. Oh, lahai anta ilitum hedi jora pini first lo dak Deithor, laso program ke apot mepiklo, lasi alangliphan ke ilitum kadokave Karbi atum anta chetengne nangnelo. Semson Sing Ingti tu kove pi kam klemlo ma ilitum a Karbi Anglong aphan. Lasi neli ahidi lo, apor ta lo pusi neli lamthe lamthe. Phuloni Kurna Bey arong Ingti Hembang isi atum pini Semson Sing Ingti kithi arni kachikimodun. Laso along kachikimopon atum lake Khorsing Ingti lapen Mores Ingti atum methang ahembang isi atum Semson Sing Ingti aphan kachikimodun. Laso ahut kacherap kachetudun Phuloni Rongphar arong basapi Kasang Beypi sitame kachikimo along nangchetongdun. Lason thakthaksi Moromi Hansepi lapen Harvi Beypi atum sitame mesen pen kachikimo along chetongdun.